Biswajit Debbarma ke je niriho bhabe pitiye je hottya korche, tar protibade agamikal UPA ebong Tipra Mothar madhyome 12 ghonta bondh daka hoyeche. Ukto 12 ghontar bondher moddhe amader somosto ei elakar basi jara gari chalok ebong dokandar, bebsayi ebong somosto kormocharike apnaderke onurodh korchi, agami diner jonno 12 ghontar bondher somorthon korar jonno onurodh korchi. Khajani takhuk tai bukhuk song, kaisa saklaimung saklaijago je thangnai 21 tarigo Kanchanpurni je Joint Nagorik Suroksha Moncho tai Joint Mizo Convention ni mung bai khainai je Kanchanpurno Reang rokno rwkhlainani mung bai khainai soba songsawi chini takhuk khoroksa fire service khainai Biswajit Debbarmano beaini khaijagwi butharmani twinai abono kha nangwi sara Tripura rajyogo tai Tripura tai TPF INPT ni kha nangma bai khe khwnao 12 ghontani bagwi bondh dakhojakha. O bondhno jotono chubachu khainani bagwi nai joto dukan khuloknai, gari chaloknai, chakri khainai, norokno chubachu khainani bagwi nai kha kaham bai khe kobokjago, hambai.